Merhabalar sevgili Lüxom takipçileri. Bu sene en çok satan Allianz Tokat takımımızı tanıtıyoruz. Gelin birlikte inceleyelim. Gold detaylara sahip gardırobumuz 6 kapıdan oluşmaktadır. %100 MDF'dir. Şömineyi bu şekilde kumandayla açıp kapatabilirsiniz. Kendan bazalı karyolamız bu şekilde önünde bench mevcut. Şimdi göstereyim. İç haznesi oldukça geniş. Yine Babyface kumaştan üretilmiştir. Karyola başlığımız da Babyface kumaştır. 2 adet apliğimiz mevcut. Dokunmatiktir. Gold detaylı şifon yerimiz, aynası, 4 çekmecesi mevcut. Bir de pufumuz mevcut. Puf ve bench'imiz size hediyemiz. Siz de bu gold detaylı takıma sahip olmak istiyorsanız bizi kendi sitemiz dışında Trendyol, Hepsi Burada, Koçtaş gibi platformlardan takip edebilir. Kolaylıkla siparişinizi oluşturabilirsiniz. Sitemizde 12 aya varan taksit imkanımız mevcut. Kendi nakliye araçlarımızla tüm Türkiye için ücretsiz teslimat sağlamaktayız.